Tengkalinga ro nangnge pasang-pasanna gurutta Pak Ustad. Aga jero nangnge napau? Engkalinga. Tangkalinga. Parelluki mengkalinga pasang-pasanna gurutta. Makkeda ri idi benewe, hargai dan hormati suami sebagai kepala rumah tangga. Baik, tambai piga? De'na tu kasi semette sesa apa engka de'ga kepalana. Nakeloki jolo. Permintaan ambo na SMS ka, nasa penre jolo sappo mo kelo. Kami undang Aji Duhe. Engkaki Aji Duhe, pole ga nunuka? Iya, panggilan kepada Aji Duhe. Oh, berarti kelahiran 70-an nih. Aji Duhe. Hah? Oh, Aji Pida. Ini kayak sang Aji Pida. Oh iya, iya, ini Aji. Oh, kata Saripah. Alah, Pu Saripah. Engka ki pale de tappa pau. Ando. Ya. Mik tak satu. Aja ni jeni ro ya, naro gelengna. Duan rupa manisa gitu. Kemakuan jemur. Minyak telo mennyanta lagi. Ya, ko maki umure ya. Ya, kejadian. Parfum, spon bedak. Koi, pasti ko pada ni Bunda Saripah. Masoli-soli ni ko anu. Amoxicillin. Abu rapati. Wer, iya, kurang laba ero, iya. Iya na lagu mappole ala ada dui. Asal engka tau melongi pasti sawer. Iya, deng sematu di. Desa je tu millau, mapparingerrengngi. Pada-pada mo itu. Ya, presiden iya wakkele misalna. Iya, iyaro matu laletta ku purani aspal icor si 8 metere tanrena. Iya. Allahu Akbar. Ya. Iyaro matu jandae program kita itu, satu janda mendapatkan program gratis, satu janda mendapatkan suami gratis. Hah? Janda ni? Ya. Oh, iya. Ya, janda. Duan rupa je tu, Pak, biasa tanya magi la, masalah laki menasa. Ya. Mate. Mate. Ya, panasa jolo mate magi, ya, ko mate ajjalang untuk ketentuan dari atas. Ya, ko matangang itu na mate, saleh memang. Mbak. Tapi Mercedes siba nasuka lettoi, tania nasuka kada kagem pigo tu na malam pertama nasa bori ku milala bocor. Kadaka na pigo ulum nasa magem-gem ka. Tanra tu kobo siba lakkasu. Sitoppo siladore, Mercedes siba lasuka. Oke, saya akan menyanyikan 70 lagu berturut-turut. Teh kopi bisa makasih, ya. Pak Guru, Kak, bahasa gue. Ai. Mapai gajah. Ya. Apa sih mapai gajah? Kada kaga je merekna senangi hebat. Wah, kopi merek Nida. Ya. Pura telepon ibu e, kada ka kolo ke pasar, sapa karo kopi merekna Nida. Jadi, di balik daripada tulisan di setiap perabot dapur, semua nama anak perempuan, Itu pesan moralnya, makkada iro idi ana oranewe aja namuala mana isa bola atau ana mana makkunrai. Pammula kaca, lobo, cangkiri, katoa, bakoro, batili, langga-langga, jumbo, oring, pamutu, saji besi, saji aju, palasti, tawana maneng anak makkunrai, apa makkunrai mi tak taroki. Mi kongka ko tu taroki makkada, kaca makkada Ismail. Tawana tu Rizka. Makkada ga iya mana wasarangi pamu, Rizka. Wita mani KTP-na Ismail. Biasa jadi tu masuk pole ko kampung nalak. Walaki jolo lagu India di.